কোনো ভোট Tarwdi BJP দল থেকে চালাই জনগণকে কোনো ভোট Tarwdi BJP খাসি দে BJP খাসি দে BJP লাসি Hansa long live Hansa long live O takuro o bukuro sini loge phai bai jai O takuro o bukuro sini loge phai bai jai Long live Bubagra long live Punukono sar long live Punukono sar long live Eti sibiri kita kanyara na kaza puno vote Tarwdi Bubagra Kapung hatai bubagra Takro Thailand Bharat boro jage booth rono Takro boro jaga booth rono Anaro so phaila ha Bubagra long live Punukono sar na kabang vote bai pai ronai Punukono sar na kabang vote bai pai ronai Punukono sar long live CWF long live Punukono long live Punukono long live Zaki power long live Zaki power long live Zaki power Hansa long live Hansa long live O takuro o bukuro sini loge phai bai jai O takuro o bukuro sini loge phai bai jai Belaikia hambai tini chung SB Nagar BC kaisani chung ora jaga Thaipang hatai ni sini Thaipla hatai bazar jora chung rally khaidani bagoi tabok basalaijak ei charsa bisingo ni chini o rally chainai abaskang chongmari 12 tarik April no nahoroi ni tini kacha rally te campaign chung jotono saimano chini ostito rokhani bagoi chung 12 tarik go chung jekpano keplai tongnai keplai ngwani bagoi bu jara tabok phano phaya khotonai chini Thokok tei bukhok rokno chung message ronani bagoi je chini ostito no rokha khainani bagoi chung haste gnangoi election campaign rally khaimani hai chini ora bhaino chini amsayo kwbangma jaga chung rally khailekha tini ora jaga bhaino SB Nagar BC bo chung tabo ora jaga rally ni bisingtei je tabok phano chini Thokok bukhok song busia khotonai rono chung message ronani nayo ani ke chung jotono saimano BJP ni kaise istiharo chung lokha 14 number istiharo tribal area no remove khaiyoi borok joto tongmana je ADC no honoi banoknani nai tongo jodi BJP power phai khainke borok mahai khaine hne boroni ghosna patro o rokha boroni ghosna patro o sakha je chung ADC khomta phai hainke o ADC no jati upojati joto tongmana je ki chhananai hne borok ghosna khaike gebono chung birod khaioi ne tini o election campaign rally o chung okti sanai khorangti sanai ani ke o ADC chini ti prasani bagoi si chana jago chini tribal ni bagoi si chana jago oro jaga te katal khlaioi phatar ha ni bororo oro jaga mahaya hai hne chi Delhi ni parliament no si chanaoi rokha ge oro jaga BJP bahike boroni party ni istiharo manifesto o mahike ullekh khaikha omo haste ni joto ti prasal lokorok omona accept khaya omo poriskar ge chung tini rally khaile nei rally o joto phainai chini Thokok tei bukhok sona hambaya phare tani ke satung kutungma jorao phano borok chini ti prasani rights chini ti prasani ଅଧିକାର chini land rights economic rights nini ADC empowerment no tei je khorang ti sanai hnai phaimani bagoi borona belai belai hambaya phare